Hai, khajani takhuk tei bukhuksong, norokno jotono hambai o jorao. Tamni hwnba norok o channel o nai tongmani bagwi. Ang kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tonglaio. Phaidi, tini o chwng nailainai o tal eba khe beat. Abono twi, aboni swkang norokno sana muchungo. Norok o channel no subscribe khlai di, like tei comments to belai kheno ma khlainai no, abo ang norokno naisingwi tongo. Hakhe ta pok di. Phaidi khe chwng nailaisinai chini tinini tal tamo puila chwng abo nailainai. Chwng tini tal o puila 3/4, wngya khe chwng hwno abo Hindi Dadra. Dadra, abo bai chwng nailainai puila. Tei khe phaidi, Dadra six matras tongo total. Matras hwnkhe six Dadra. Bini tali one, tali hwnkhe kaisa, and khali hwnkhe phak, bo hwnkhe abo bo kaisa no. Haikhe phaidi chwng tini nailainai abo bahai khe tei bobono tali tei khali hini. Chwng puila matrani tolao kaisa cross wngya khe ba plus je symbol nugo, abono hwno tali. Hinkhe sa, nwi, tham, brwi. Brwi matra o tongo, wngya khe bo four matra o tongo, abo hwnkhe khali. Abo hwnkhe chwng symbol tamo hwnwi rw, tamo hwnwi rw, abono khe chwng khe zero hwnwi rw. Tali hwnkhe tamo hwnwi rw, wngya khe ba plus, abo khe puila matra o, wngya khe ba sa matra o, sa, nwi, tham, brwi. Brwi matra o hwnkhe tamo tong? Hwnkhe khali tongo. Age chwng nailainai tali tamgwi hinjak tei khali tamgwi hinjak. Tali hinkhe puila rwchapmungo rwchapphuru jephuru chwng yapha kainwi khorobo, abono hwno tali. Tei khali hinkhe tamno hin je rwchapmung puila matra o khali rwjago eba khe ba bukcha yapha khoropjakya, abono hwno chwng khali. Haikhe phaidi chwng tabuk tei nailainai Dadrani kaibwswk matra tong hwnkhe mo six, wngya khe ba kaidok matra tongo. Kaidok matras. Haikhe chwng phaidi teibo nailaino tabuk bahai bahai khe tong tei bini divide khakjakmani kaibwswk rok khakjak bo Dadra tal khakjakmani hinkhe divide two, wngya khe ba kainwi khe khakjak khe bo puilani khakjakmungo kaisa, puilani khakjakmungo kaitham matras, tei kaisa khakjakmung wngya khe bo divide second o two divide so tongo kaitham. To kaitham kaitham khe miliwi six matras wngya khe bo kaidok matras wngo. Hakhe phaidi norok tabuk saimano muchung tongkhana o kaidok matras wngya khe ba Dadra tal ba beat obo bo rwchapmungo samungo thepajak. Hinkhe romdi chwng tabuk oro play khai tongo rwchapmung, abo chwng nai mano. O rwchapmung o jaga o no tongo, bo jaga o hinkhe chwng je tabuk sai tongmani kaidok matras ni talo eba khe beat o. Oboni mung hinkhe tamo Dadra. Chwng rwchapmung sai mano, omo hai rwchapmung kha kheno khna kheno chwng sai mannai obo Dadra beat. Hakhe norok kisa khwnai naidi. Hakhe norok khna khna jotono bo rwchapmung bomo hai. Obo hai kheno chwng swrwngmani phaidi teibo norok teibo khwnai tongdi, nai tongdi chini o channel no. Hakhe ta pokdi norok comments khainani bomo hai kaham tong khe hamya. Jotono no aswkno hambai.